Staten van Aruba op dinsdag 1 oktober 2024 den Vergaderzaal di Staten. Agendapunt. Beëdiging van mevrouw Meester Jurima A.R. Bryson als ombudsman van Aruba met ingang van 1 oktober 2024. Un mainta sumamente historico pa pais Aruba. Na unda despues di un trayectora trayectoria largo, nos pais ta conoce su prome Defensor di Pueblo, Ombudsman di Aruba. Un instancia independiente e imparcial cu lo atende cu kehonan riba funcionamento di casi tur departamentonan, organisacionnan gubernamental, empresanan di utilidad y estatal como tambe fundacionnan. Por ehempel, retraso pa cu contestacion riba peticionnan haci, of trato di un peticionario, of aplicacion di reglanan legal. Conforme articulo 5 di e Ordenansa di Ombudsman, Parlamento di Aruba ta e organo cu ta nombra e Defensor di Pueblo pa Aruba. Den su reunion publico di dia 8 di juli 2024 ultimo, Parlamento di Aruba a dicidi di nombra señora Meester Jurima Ashlyn Reluska Bryson pa asumi e puesto menciona di Defensor di Pueblo di Aruba, esta Ombudsman. Y mi ta sigui di e parti di e articulonan. Den su reunion publico di dia 8 di juli 2024 ultimo, Parlamento di Aruba a dicidi di nombra señora Meester Jurima Ashlyn Reluska Bryson pa asumi e puesto menciona di Defensor di Pueblo di Aruba. Conforme articulo 5 di e ordenansa ya menciona, e Defensor di Pueblo ta presta un huramentacion dilanti di Presidente di Parlamento di Aruba, prome cu e asumi su cargo. Pa cumpli cu dicho articulo 5C di Ordenansa di Ombudsman, mi kier yama bonbini den nos sala di Parlamento na señora Jurima Ashlyn Reluska Bryson, cu aki rato lo huramenta como Defensor di Pueblo di Aruba, esta Ombudsman di Aruba. Señora Bryson, bonbini den Parlamento di Aruba. Mi ta pidi señor Griffier di Parlamento pa lesa e palabranan di huramentacion. Ik zweer dat ik, om iets hoegenaamd in deze betrekking te doen of te laten, van niemand hoegenaamd enige beloften of geschenken zal aannemen, middelijk of onmiddellijk. Ik zweer trouw aan de koning en aan het statuut voor het koninkrijk, dat ik de staatsregeling van Aruba steeds zal helpen onderhouden en het welzijn van Aruba naar mijn vermogen zal voorstaan. Zo waarlijk helpe mij God Almachtig. Señora Bryson, permiti mi den nomber di Parlamento di Aruba y pueblo di Aruba, den su totalidad, felicita bo persona cu bo huramentacion como Ombudsman di Aruba. Mi ta desea señora Bryson hopi forsa y e don di sabiduria den cumplimento di e tarea noble aki.